tegoroczne dożynki powiatowe odbyły się w gminie Szemot. Tradycyjnie obchody święta plonów i rolników rozpoczęto mszą świętą. Następnie pochodem spod kościoła świętego Mikołaja przemaszerowano ulicami Szemuda. Pochód wzbudzał ogromne zainteresowanie, a przedstawiciele poszczególnych sołectw wykazali się wielką pomysłowością i kunsztem. Byli motocykliści, rowerzyści, konie z pięknie udekorowanymi wozami, sprzęty rolnicze, zabytkowe samochody, pasażerowie poprzebierani na lata 20 i 30 ubiegłego wieku oraz przedstawiciele jeszcze dawniejszej epoki. Wszystkim towarzyszył uśmiech i dobry humor. Nie zabrakło też wieńców dożynkowych. Oprócz mieszkańców gminy i innych samorządów z terenu powiatu, władz powiatowych, gminnych i miejskich, a także wojewódzkich struktur rolniczych, przybyli także goście z Francji i Słowenii. Publiczność brała udział w licznych konkursach, na przykład biegnij z wójtem po zdrowie. Na scenie zaprezentowały się zespoły lokalne, jak koleczkowianie, kabaret Purtse, zespoły z innych części Polski, a nawet innych części świata, na przykład z Kolumbii. Przygotowano liczne stanowiska z jadłem kaszubskim, szybkimi barami, regionalną sztuką i owocowo-warzywne. Najmłodszych na małej scenie zabawiał klaun. Przygotowano dla nich dmuchańce oraz wesołe miasteczko. Z licznych karuzel oraz toru gokartowego korzystali także dorośli.